Adakah mungkin untukku menghindari gurisan kasih luka di hati? Jiwaku resah, adakah kesudahan, kecewa ataupun bahagia? Ku yakinkan diri demi rinduku, penawar hanya dari wajah kekasih. Walaupun rintangan datang menduga, ku tempuhinya karena cinta membara. Oh, mimpi yang terindah, jelmalah dalam nyata wajah-wajah kekasih. Yang aku review sekarang adalah album kaset dari seorang diva asal Malaysia yang bernama Dato Siti Nurhaliza, yang berjudul Betapa Ku Cinta Padamu. Album ini dirilis oleh Blackbird di tahun 1997 atau 1998 gitu, lupa. Pokoknya kalian cari sendiri di internet ya, kapan tepatnya album ini dirilis. Di tahun itu harga kaset ini berapa coba? Harganya Rp8.000. Wow, lumayan. Rp8.000 kalau di zaman sekarang mungkin Rp80.000 mungkin. Ini Siti Nurhaliza saat masih muda dulu. Ini tracklist lagu-lagunya, dan ini semacam ucapan kata-kata puji syukur atau kata pengantar dari Siti Nurhaliza. Cover belakangnya ada lirik lagunya. Di album ini ada 10 lagu. CD A, lagu yang pertama yaitu Betapa Ku Cinta Padamu. Ini juga dulu ngehits banget di radio-radio dan di acara-acara musik TV Indonesia dan di Malaysia tentunya. Lalu lagu yang kedua, Wajah Kekasih. Tadi di awal sudah aku nyanyikan lagunya. Lalu lagu yang ketiga, Bisikan Asmara. Lagu yang keempat, Kesiapanku Keegoanmu. Lagu yang kelima, Color of My Love. CD B, lagu yang pertama yaitu Aku Cinta Padamu. Ini juga sebenarnya sama sih dengan lagu Betapa Aku Cinta Padamu, cuma mungkin diganti judul lagu dan lirik lagunya. Sebenarnya lagunya sama. Lagu yang kedua yaitu Demi Kasih Kita. Lagu yang ketiga, Kayalan Cinta. Lagu yang keempat, Usah Diragui. Lagu yang kelima, Tirai Semalam. Aku suka semua lagu-lagu di album ini. Sampai bingung mau lagu yang mana yang aku favoritkan. Cuma ada satu lagu yang sering aku dengerin, aku play di HP atau di laptop, yaitu Wajah Kekasih. Tadi di awal sudah aku nyanyikan lagunya ya. Tirai Semalam ini juga bagus, tapi aku lupa lagunya. Liriknya juga lupa, nada-nadanya. Coba tak lihat dulu di liriknya ya. Tirai Semalam. Oh ini dia, lagunya seperti ini, Tirai Semalam. Namun terpaksa juga ku telan sisa pahit asmara.
Karena kenyataannya ini bukan sepotong mimpi yang sepi. Menyingkap tirai silam, ku terasa rindu dan dendam. Terdengar bisikanmu merdu mendayu senandung syahdu. Pokoknya kalian cari sendiri di internet ya, seperti apa lagunya. Enak-enak soalnya. Dan ini wujud kaset petanya, masih bagus, sudah sering aku play di tape recorder. Mungkin kalian punya juga album kaset Siti Nurhaliza ini, silahkan tulis di kolom komentar ya. Bagi yang gak punya, silahkan beli. Dan tentu saja harus beli yang kaset original, jangan beli yang bajakan, soalnya rawan rusak. Sekian untuk review kali ini. Nantikan untuk review-review yang lain. Pantengin terus channel Andi Winarno Official. Oke.